nyara kumwarigania nka omo director mochore bwezoni ya Bassi Central asiri tukulia lero bakogo kalekana senka ya Benard Nyang huyu bono charu na ndego chikora asensemeyo omulikito juri kerubo na ikara na sensemeyo na gotwariga ndroboti rokubwatia asomo yegabo kumwarigania nka omo director mochore mu ya bwezoni ya Bassi Central imeye factory ya Itumbe na Nyamache aserieta Benard Nyang asenka yaye imeye Itumbe Jebuna Mr. Benard mu director mu Bassi Central Torokora akritanga nyasaye ngambia mono lero twarenga singa yane asokuri nyasaye mbia mono kwetira sabalimi una banchorete mu director abo ase tukuri lero na rigoke gokwana negeta seni Ndizi TV ni go Benard iraniri nyasaye mbia mono nabo igabaremi asoko mochora na kubaliere ira yogo chikubakorera magenderero iryo benyorera engeria enyinge nje buno mu director Bassi Central ninga kisekoranga abalimi bana asichaye tundu bali basomiko borobia na koruororo ntorrenga ebintu mbiri bitakiro tumeka se tunubali na kimo una chicho cyobo chenu chitoke se tunubali cyabo ningerwe na kimo gotarira bali bane asi tunubali chonsi wakisanga obonchoreri obu wabera ase Bassi Central na kimo ndo bwaterane chipoti ito ya Nyamache wetera se egrupu yemu tobwego koeneki ngabani baito baisanekire no burimi bwechaye omoyego bagugwikiranirwa n'aba director abo bachorwa bakoragwa na Dr. Abel Kenyoru uyubo igo okorigia kwegwe kirogo kyobo board member bwa KTDA kurwaso yokabeire kiroge kyo omweno Mombasa peni ayeno mogeni lakini twakukaribishire na makokabire eliyegere ntubona aba director balitoro ntosange experience yae eliyobwate kuruisiko o inject new blood ase body ya ito ya Nyamache inje nkoboliande obo board member nonye umweno kwanaga ene role incumbent igoni intagetene inje mupinge mboli obo direct obo board member bwabere bo machoge bono tutagete bochi bo Bassi iyire Nyamache bokurubo Bassi Nyamache bogendekia mukama eyinero embinu tobwate na ende tutagete tunya kwara na maiso intu na ba director ba reforms torosie structure abantu baratumie myake gocha 920 ngonye yari ngogembo bareto omontobo abe board member nigo Dr. Kenyoru arire ira yogo chako kinya ebirengo byechaya orthodox ase factory ya Nyamache na gusaba babwaterana bonsi erio ayo abega wikiranigwa buya kororanga next time bonus irache nebe iguru kubweri ende yarengo ntubwate chimbinu bunantu aba director ba Nyamache bari baro to tagete tobe Nyamache nyore orthodox bono igabona ngukwana Itumbe garo twakora 9 months accounts onye ni Itumbe yogatware ko bakana bali 47 shillings per kilo igonye Nyamache nero yabwate orthodox moigwete ntware kuriera less than 30 tware kuriera 47 shillings asensemo yayo mweno Mombasa nigaboriria aba director bonsi kubwateranamo iryogo kinyari gesa ryekemerigie chaye obole mibwaito bogendere mutu echaye ngiye toru elie kuru quality tea elia ogotora baada ya matukata nabere paka matuko 10 twachora echaye ngiya elinde egochekerego segwa ya twale quality na ndekere ko enda Mombasa yabanga nkuruwanere rwere asengenche quality ere igoro bali ba minto twachoriru abo Bassi yonda atakige ntwe ku unity mune board member yintagete unity einere ragerere tworokia bali ba minto nganga kiboli mibole without unity ntoko enda far. A house divided it falls, a house united goes far. Ngoripoteri geta seni Ndizi TV editarian Njuli Kerubo.